King balanti inlangausan, iraping mataloti. E biyasang makipate, liliwas parati. Nya madalas pagkamalyan yan ausan depong beki. Kuboy si tandet bubuli at misan pagtisti. Tirapi meragulyang taong mapagpasensya. Miyabe na numanggulo keta ng baryura. Uling na boring, maulit milyari karela. Miwale yak tatana, manibat niyang anak ya. Ing kayang tatang milubiyaking kulungan, yan me kapateng sa sarian. Paulining pali ng buntok ampo pang tapang, yan habang biyeya pong miyatulan. Taulinaan niyang kayang pagsisya. Irapitin niyang sinta, ingaw sanda pong biki. Yang biyena at ligaya at megi ng swerte. Misan Aldo ating melilian, maningil yang kuryente. Pangaalayo'y rapi, yaing sasalisi. Irapi ba't king obra, misan biglang minuli. Ene po kinatukman, ting sariling susi. Sumilip yakit ang awang obat ating lalaki. Ing manyingil kuryente, mamakot neng poste. Agad ne pong kinwa ing baril ng pikbong, barilano sana reng ipaglampong. Bigla nang naisip po damdaman deng akbong, demanda reng illegal possession. Siping bale pulis gadeng sumbong. King wane ing samurai, makalawang ketang barkon. Yasangan ng gamita na matelang impeksyon. Nyang bigla yang minisip, migbayo ing desisyon. Tinimbang masalese, pinigiling emosyon. Kinangwa niya mong danum, ing timbakit mo anaya. Dinaretso yaking kwarturang aduang miyasawa. Tapos ni nanitang pasbol, sinabog na karela. Siya kaya ginulisak, oy ning sasabiana. O yan ning bagyo, mga pasma ko sana. Ringge kayong uyat, mangal bagla. Pareho kong taksil, tao kong palpi kasala. Ala kong puso, ampong kaladwa. Ing lugod ke kayo lang hulaga. O yan po'ing istorya ng raping mataloti.